Zoo siab ntau niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws thiab cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua, kuv cov niam tais dab laug sawv daws, raws li hnub wb tau tuaj tim nej nroog ntawd rov qab txog tsev thiab, nqa tau cov niam hlob txiv ntxawm cov neej tsa niam tais dab laug sawv daws nej ib leeg ib pob su rov qab txog tsev ces nag hmo tsaus ntuj lawm thiab los txog tsev li li ces tag kis no kuv thiaj rov qab coj txog no kwv tij sawv daws peb tug nyob sib ntsib thiab rov qab tuaj nrog kuv noj ib pluag tshais, rov qab tuaj nrog noj nej cov su na. Ua ntej thaum peb noj pluag tshais los yog yuav muab nej cov su coj los noj, kuv thov ua tsaug txog rau kuv niam tais thiab yawm txiv dab laug Ntxoov Txiaj thiab niam dab laug Ntxoov Txiaj, dab laug Cub Thoob thiab niam dab laug Cub Thoob, kuv dab laug Txoov Yis thiab niam dab laug Txoov Yis. Ua tsaug rau txhua nej cov su tau ntim rau kuv ib yam li dab laug Nyiaj Theem thiab niam dab laug Nyiaj Theem nrog rau dab laug Hwm Lauj thiab niam dab laug Hwm Lauj, dab laug Nav. Dab laug Nav na koj tau mus ua hauj lwm txawv teb chaws thiab mus deb txhua no ntawm peb sawv daws lawm, tiam sis tshuav niam dab laug nyob hauv vaj hauv tsev. Hnub no kuv ua muam yawm yij tuaj txog koj tau mus hauj lwm dhau mus deb lawm, tiam sis tshuav niam dab laug nyob, niam dab laug tseem coj peb sawv daws mus noj mov thiab ntim tau ib pob su rau kuv thiab. Ib qho zoo siab kawg kiag nkaus tsis muaj yam dab tsi pauv tau na ces dab laug Nav yog koj ho pom kuv daim clip no ces koj nco txog tias kuv twb tuaj txog tim koj, kuv twb tau los saib koj thiab no na. Los koj ib pob su tib si thiab no na. Tuaj nrog dab laug thiab niam dab laug nkawd noj tias nkawd pob su no ko. Maub los xwb, sab ces muab kiag coj los siab no, tais thiab yawm txiv los thiab nrog cov dab laug sawv daws siab loj thiab. Txog tom peb Hlob Paj Xyooj os, nom ua txiv. Os, yus tus yeeb no thiab no uas Hlob Nom Vaj thiab Neeb na, Rwg thiab nws yawm niam sawv daws na. Tias nag hmo kuv mus puag tim niam tais los thiab puag tim dab laug los thiab ces ntu kuv cov dab laug lawv mus ua zog mus kub kib thiab no ces ntev los thiab ces rov qab sib koom tias nag hmo kuv mus tim dab laug nkawd nqa ob peb khub qaib mus hu rau peb tus dab laug niam dab laug sawv daws plig no ces mus txog ces dab laug Cub Thoob ho ua dab roog thiab ua neeb thiab no ces mus theem tau muaj ib hmos no ces rov qab los ces kuv ntawd los rau cov dab laug niam dab laug sawv daws ib leeg ho ntim tau no ib pob no su rau kuv thiab ces rov qab txog hu nej sawv daws tuaj noj peb. Noj qhov no ces tseem yog noj cov dab laug thiab cov neej tsa lawv ntim rau kuv xwb na. Kuv niam tais thiab niam txiv nkawd ntim tau ib pob su rau kuv thiab, nrog rau dab laug Cub Ntxoov Txiaj nkawd thiab ho niam no uas dab laug Cub Thoob nkawd ntim tau ib pob, dab laug Txoov Yim ntim tau ib pob, dab laug Hwm Lauj ntim tau ib pob, dab laug Nyiaj Theem ib pob, dab laug niam no Nav nkawd ib pob ces dab laug Nav ces yuav mus deb lawm na, yuav mus ua hauj lwm txawv teb chaws lawm tab sis mas tshuav niam dab laug nyob ces mus xub khaum deb thiab tshuav niam dab laug nyob ces kuv mus sawv daws kuv li ntim tau ib pob mov kuv thiab nag hmo los txog nram reg na tsaus ntuj thiab txog nram reg na los xyuas me nyuam na ces los muab qee tau muaj ob peb pob su rau me nyuam na thiab ces tshuav me ntsis nag hmo tsaus ntuj muab rau peb noj thiab ces tag kis no tias tshuav li cas los sis nej sawv daws tias nag hmo tsaus ntuj ces los coj tsis tau nej sawv daws noj na, lig lig los txog li thiab tag kis no peb sawv daws rov qab nrog kuv noj ib pluag tshais thiab nrog kuv noj ib pluag no tias cov dab laug neej tsa dab laug sawv daws ntim rau kuv nej sawv daws nrog kuv noj peb sawv daws noj kom qab xwb ntawd na. Kuv ho tuaj tim nej tuaj noj noj haus ob peb hnub dhau los lawm los rov qab los txog vaj txog tsev, kuv los tsev, nej sawv daws ib leeg tseem ntim ib pob su rau kuv thiab. Kuv nqa rov qab los txog tsev ib qho zoo siab kawg kiag nkaus tsis muaj yam dab tsi pauv tau, kuv nqa nej sawv daws cov su los txog tsev lawm. Kuv hu tus puav thiab peb tus puav kwv tij nkauj muam nraug nus peb peb leeg nyob sib ze thiab peb tuaj nrog kuv noj ib pluag ke. Tiam sis txawm kuv noj dhau lawm los kuv nco rau lub siab, tiam sis mas ntshai rau rwg tias tsam kuv lub neej txom nyem muaj ib hnub twg nej rov qab tuaj txog kuv ntim tsis tau rov qab rau nej xwb no los nej txhob tu siab na. Ok, qhov no kuv hais ib lo lus mus rau dab laug Nav na. Kuv dab laug Nav na, koj tau mus deb ntawm peb sawv daws lawm. Kuv tuaj ob peb zaug no los kuv yeej tsis ntsib thiab tsis pom koj thiab, tshuav niam dab laug nyob hauv tsev. Ntuj dej siab dej ntsws, hnub no koj muam wb tuaj niam dab laug tseem dim tau ib pob su rau wb thiab, ib qho wb zoo siab kawg kiag nkaus tsis muaj yam dab tsi pauv tau na. Dab laug Sis Doov na, kuv dab Sis Doov na, koj mus hauj lwm deb lawm, koj los mus koob tas deb lawm thiab ces tuaj ob peb zaug tsis phoom koj kiag na. Tsis phoom koj thiab ob peb zaug no ces muaj kab mob thiab ces kuv noog niam dab laug lawv tias muaj kab mob thiab ces los koj los hauj lwm deb thiab, ho ntu no lab kam ntau thiab ces koj tsis khoom los tsev kiag thiab no thiab ces tuaj peb zaug no tsis tau sib phoom kiag, tsis tau nrog kuv hu ib pas cawv kiag, koj txhob tu siab na dab Sis na. Dab Paj Cawv, koj los nim no txoj kev khwv noj khwv haus, koj mus ho mus deb rau ib nyuag qho thiab kuv tuaj iab npaj no tsis tshua ntsib koj kiag, tsis tau cawv kiag kiag li, ho tsis tau noj ib rooj ua ke thiab, koj txhob tu siab na dab laug. Dab laug Paj Thob thiab dab laug Tooj sawv daws nrog kuv, cov nej sawv daws rov qab nrog kuv noj ib pob su nej sawv daws ntim rau kuv thiab na. Dab Ntxoov Txhiaj, dab laug Cub Thoob, dab Ntxoov Yim, cov niam dab laug sawv daws, dab Hwm Lauj, nrog rau dab laug Nyiaj Thees, dab laug Nav, dab laug Ntxoov Tsua sawv daws, cov nej cov dab laug niam dab laug sawv daws rov qab nrog kuv noj ib pob su nej sawv daws ntim rau kuv na. Koj zaj no muaj dab lawm, tsis pub tso lawm. Koj mas koj tus thaij tsis pom dab lawm, cov saib lawv pom liab. Lawv saib pom mas, lawv saib pom mas tsuas hais yuav rhawv nqo rhawv nqo rhawv nqo nkaus lawm. Kaw, saib mas lub qhov ncauj mas loj loj no tuaj pab veej pheej mus. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws saum huab cua, nej sawv daws nrog kuv noj tshais tau na. Cov kwv tij niam hlob txiv ntxawm nrog rau cov niam tais dab laug nej sawv daws nrog kuv noj tshais na, noj tshais thiab ib pluas tshais no ces tseem yog noj kuv cov niam tais dab laug los cov su sawv daws ntim rau kuv xwb na. No kuv ho nqa tau su tim niam tais dab laug los sawv daws los ces kuv tus yawm yij no kom muam thiab yawm yij nkawd tuaj nrog kuv noj ib pob su cov neej tsa dab laug ntim rau kuv thiab no ces hnub no kuv tus muam yij no tuaj thiab, nkawd tias kuv nqa tau su los ces nkawd nqa cawv tuaj peb ntxuag ces nkawd nqa cawv tuaj peb ntxuag su thiab sawv daws na. Cov cawv no yog yij laug nqa tuaj na, thiab tus phauj nqa tuaj peb haus na.